Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut kucke mer eis d'Broschür Apprendre le luxembourgeois e bësse méi genee un. Lektioun eent, D'Famill hu mer gemaach. Lektioun zwee, De Kierper hu mer gemaach. Lektioun dräi, D'Faarwen an d'Kleeder hu mer gemaach. Lektioun véier, Hunn a sinn hu mer gemaach. Da maache mer elo d'Lektioun 5, Iessen an Drénken. Voilà, hei ass se. An da maan ech bësse méi grouss. Sou. An da fänke mer un. D'Verb iessen. Ech iessen e Stéck Brout. Du ëss e Stéck Kéis. Hien ësst eng Zoossiss. Mir iessen haut Ham mat Zalot. Dir iesst haut kee Fleesch. Si iesse gär Uebst a Geméis. Gëschter hunn ech eng Pizza giess. Verb drénken, Ech drénken e Glas Waasser. Du drénks e Glas Äppeljus. Hien drénkt e Glas Orangejus. Mir drénken eng Fläsch Béier. Dir drénkt eng Fläsch roude Wäin. Si drénken eng Fläsch wäisse Wäin. Ech hunn zwee Glieser Schampes gedronk. Ech hunn Honger oder ech sinn hongereg. Ech hunn Duuscht oder ech sinn duuschtereg. Wou sinn d'Telleren? Wou sinn d'Glieser? Wou ass d'Messer? Wou ass d'Forschett? Wou ass de Läffel? Wou ass de Peffer? Wou ass d'Salz? Wou ass den Zocker? Wou ass d'Mëllech? Wou ass d'Kichen? Gudden Appetit! Also Peffer, net Pfeffer, Peffer ouni F hei. Maja, dann kënnt nach eppes? Nee, gi mer erëm erop. Widderhuele mer eng Kéier. Lektioun 5, Iessen an Drénken. D'Verb iessen, Ech iessen e Stéck Brout. Du ëss e Stéck Kéis. Hien ësst eng Zoossiss. Mir iessen haut Ham mat Zalot. Dir iesst haut kee Fleesch. Si iesse gär Uebst a Geméis. Gëschter hunn ech eng Pizza giess. D'Verb drénken, Ech drénken e Glas Waasser. Du drénks e Glas Äppeljus. Hien drénkt e Glas Orangejus. Mir drénken eng Fläsch Béier. Dir drénkt eng Fläsch roude Wäin. Si drénken eng Fläsch wäisse Wäin. Ech hunn zwee Glieser Schampes gedronk. Ech hunn Honger oder ech sinn hongereg. Ech hunn Duuscht oder ech sinn duuschtereg. Wou sinn d'Telleren? Wou sinn d'Glieser? Wou ass d'Messer? Wou ass d'Forschett? Wou ass de Läffel? Wou ass de Peffer? Wou ass d'Salz? Wou ass den Zocker? Wou ass d'Mëllech? Wou ass d'Kichen? Gudden Appetit! Also Peffer, net Pfeffer. Wou ass de Peffer? An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op. Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.